El viento soplaba seco, arrastrando el polvo del desierto como si quisiera borrar el pasado. En el horizonte, el sol caía sobre la llanura abierta, tiñendo la tierra de un color cobrizo, como sangre vieja. Los cuervos giraban en lo alto, presintiendo el final de algo. Y allí, entre el polvo que se levantaba, estaba Cora Delgado, con los puños cerrados y la mirada fija en el horizonte que alguna vez fue suyo. Durante 20 años había trabajado esa tierra. Cada cerca, cada corral, cada palmo de arena bajo sus botas tenía el sudor de su padre, el eco de su madre y los latidos de sus propios sueños. Pero esa tarde, todo se desmoronaba ante sus ojos. Los hombres de Theron Vance, con sus hachas y sus risas, arrancaban las tablas de la cerca como si fueran huesos viejos. El sonido del metal golpeando la madera era un trueno seco, cruel, que se mezclaba con los gritos de los caballos. «Fuera de aquí, bruja de los caballos», gritó Silas, el capataz de Vance, escupiendo un chorro de tabaco negro a sus pies. Cora no respondió. Solo apretó los dientes hasta sentir el sabor metálico de la sangre. El viento le enredaba el cabello oscuro, sucio de polvo y ceniza, pero sus ojos permanecían inmóviles, fríos, como si nada pudiera quebrarla. Detrás de los corrales, los mustangs que había criado con paciencia y amor relinchaban aterrados. Había domado a cada uno sin látigos ni gritos, solo con su voz baja y sus manos firmes. Eran su familia, su herencia, su orgullo. Ahora, los vaqueros de Vance los golpeaban con látigos, los espantaban hacia las colinas. El sonido de cada relincho era como una puñalada en su pecho. El viejo Joe, su vecino más cercano, la observaba desde lejos. Con el sombrero en la mano y la mirada llena de impotencia, se acercó lentamente. «Cora, tienes que irte», murmuró. «Vance no va a detenerse. Ya firmaste los papeles». Ella lo miró, incrédula. «Esos papeles eran una trampa, Joe, y tú lo sabías, ¿verdad?». El viejo bajó la mirada. Todos lo sabían. Theron Vance tenía dinero, tenía hombres y tenía al sheriff en su bolsillo. Nadie se atrevía a enfrentarlo. Cora volvió la vista hacia el último de sus mustangs, un semental negro que se resistía a huir. Tenía las crines largas, los ojos encendidos de furia. Por un instante, Cora creyó que el animal iba a lanzarse contra los hombres que lo golpeaban. Pero luego, con un relincho profundo, se volvió y galopó hacia el horizonte, perdiéndose entre el polvo. Algo dentro de ella se quebró. Sintió un vacío tan grande que apenas pudo respirar. Pero en ese mismo instante, algo nuevo nació en su pecho, una llama, pequeña y furiosa. Se giró hacia Joe, con el rostro manchado de polvo y lágrimas que no dejaría caer. «Voy a recuperar lo que es mío, aunque tenga que arrastrarlo al infierno conmigo». Joe no respondió. Solo asintió con un temblor leve en las manos. El humo comenzaba a levantarse detrás de ellos. Los hombres de Vance habían prendido fuego a la casa. Las llamas devoraban los muros de madera, y el olor a quemado llenaba el aire. Cora no se movió. Observó cómo su hogar ardía, cómo los recuerdos se volvían cenizas. No gritó, no corrió, no suplicó. Solo miró. Porque sabía que ese fuego no le estaba arrebatando su vida, le estaba forjando una nueva. 3 días después, el paisaje seguía oliendo a humo y a silencio. Cora caminaba entre los restos de lo que había sido su rancho. Los tablones chamuscados crujían bajo sus botas. En el aire flotaba una mezcla de ceniza y soledad. El viejo Joe apareció con 2 tazas de café aguado y se sentó junto a ella sobre un tronco carbonizado. ¿Sabes qué es lo único que un hombre necesita perder para ser libre?, preguntó mirando el horizonte. Cora no respondió. Mantenía la mandíbula tensa, los ojos perdidos en la nada. Joe bebió un sorbo y siguió. «El miedo. Eso es lo que nos encadena. Vance te quitó todo para que tuvieras miedo». Ella giró lentamente el rostro hacia él. Sus labios se curvaron en una mueca amarga. «Pues se equivocó. Ya no tengo nada que perder». Joe sonrió, cansado. «Entonces ya eres más peligrosa que él». A lo lejos, una bandada de cuervos se levantó del campo quemado.
El viento trajo consigo un sonido lejano, el trote de caballos en el camino. Cora los reconoció sin mirar. Los hombres de Van seguían patrullando, asegurándose de que no quedara nada por reclamar. Ella se levantó despacio, con el cuerpo rígido pero el alma firme. Caminó hasta lo que alguna vez fue su corral. Entre las cenizas encontró un pedazo de cuerda quemada, el lazo con el que había domado su primer Mustang. Lo sostuvo entre los dedos y cerró los ojos. En su mente, escuchó el relincho de medianoche, el semental negro. El eco de su galope resonó dentro de su pecho como un llamado. El viento sopló más fuerte, moviendo su vestido gris y levantando polvo a su alrededor. Cora respiró hondo. Sabía que no era el final. El desierto no olvida. Y lo que se pierde con sangre, solo puede recuperarse con fuego. Esa noche, el cielo sobre las llanuras parecía un manto de hierro. Cora durmió entre las ruinas de su establo, abrazada a un viejo poncho y a la idea de venganza. Soñó con caballos galopando libres bajo la luna, con el sonido de los cascos marcando un ritmo antiguo, casi sagrado. Cuando despertó al amanecer, el aire olía a humedad. Un rayo de luz se filtraba entre las nubes, iluminando lo que quedaba de su hogar. El polvo aún flotaba, suspendido, como si la tierra misma esperara su decisión. Cora se levantó, sacudió el polvo de su falda y miró hacia el norte. Allá estaba Stone Creek, el pueblo donde comenzaban las promesas rotas. El lugar donde había un hombre del que decían que sabía de leyes, pero también de derrotas. Apretó el lazo quemado entre sus manos. El fuego en su mirada ya no era dolor. Era propósito. Y así, con el corazón endurecido por la pérdida, Cora Delgado montó una vieja mula que había escapado de las llamas y comenzó a cabalgar hacia el amanecer, dejando atrás las cenizas de su pasado. Llevando consigo solo 3 cosas, el olor del humo, la promesa de justicia, y el recuerdo del relincho de medianoche llamándola desde el horizonte. El sol apenas comenzaba a asomar cuando Cora Delgado alcanzó el camino polvoriento que llevaba hacia Stone Creek, el pueblo donde los pecados tenían precio y las promesas se escribían en sangre. El aire olía a tierra húmeda y a tabaco. El cielo, cubierto por una bruma dorada, parecía prometer un nuevo comienzo, aunque Cora sabía que en el desierto los comienzos siempre cuestan caro. Cabalgó en silencio, dejando que los cascos de la mula marcaran un compás lento, casi ritual. En el horizonte, los tejados de madera del pueblo se recortaban contra la luz, y las primeras voces del día se mezclaban con el canto de los gallos. Stone Creek despertaba, pero en ese despertar había algo cansado, algo que olía a polvo viejo y a miedo cotidiano. A la entrada del pueblo, un letrero colgaba torcido: «Bienvenidos a Stone Creek. Tierra de trabajo y fe». Cora lo miró con una sonrisa amarga. Sabía que en ese lugar la fe se medía en botellas vacías y el trabajo en el tamaño del revólver que uno cargaba. Cruzó la calle principal despacio. Los hombres que barrían el frente de las cantinas levantaron la vista. Algunos se persignaron. Otros la siguieron con los ojos, reconociendo su nombre en el rumor que ya corría por todo el valle: la mujer del rancho quemado. El polvo se levantaba bajo las patas de la mula, envolviéndola como una sombra viva. Frente al celún El Trueno Rojo, un grupo de vaqueros jugaba a las cartas. Uno de ellos, con el sombrero hundido y la barba descuidada, la miró sin decir palabra. Tenía los ojos hundidos y la expresión de quien ha visto demasiados muertos. Elías Warren, ex soldado, ex hombre de ley, ahora nada más que un fantasma con botas. Cora desmontó frente a la puerta del celún. El chirrido de la madera al abrirse pareció cortar el aire. Dentro, el olor a whisky barato y sudor se mezclaba con la música lenta de un piano desafinado. Las miradas se giraron hacia ella, desconfiadas. Nadie hablaba. Solo el tintinear de un vaso roto en la barra rompía el silencio. Se acercó al barman, un hombre calvo con cicatrices en la cara. «Busco a Elías Warren», dijo con voz firme. El hombre la midió de arriba abajo y soltó una risa seca. «Todos lo buscan, señora. Pero pocos se alegran cuando lo encuentran». Cora apoyó una moneda sobre la barra. «Entonces espero ser la excepción».
El barman asintió con un gesto casi imperceptible hacia una mesa en el rincón oscuro. Allí estaba él, con la cabeza gacha, una botella medio vacía y una mirada que parecía perdida entre los recuerdos. Cora caminó hasta la mesa. Sus botas resonaban sobre la madera como tambores de guerra. Elías no levantó la vista hasta que su sombra cubrió el borde del vaso. ¿Qué quieres?, murmuró sin interés. Justicia, respondió ella. Él soltó una carcajada cansada. Ese trago ya no lo sirven aquí, señora. Cora se sentó frente a él sin pedir permiso. Theron Vance me robó mi tierra. Mató mis caballos. Me dejó sin nada. Elías bebió un trago largo, sin mirarla. ¿Y quieres que yo lo arregle? ¿Por qué yo? Porque tú también lo odias, dijo ella despacio, mirándolo directo a los ojos. Porque sé que lo odias más de lo que odias a la vida. El silencio se alargó. Elías dejó el vaso sobre la mesa con un golpe seco. Por primera vez, la miró. Había algo en esa mujer que no podía ignorar, no miedo, no súplica, sino la misma rabia silenciosa que él había cargado durante años. ¿Cómo lo sabes?, preguntó. Cora bajó la mirada un instante. Mi padre murió en la guerra. Dijo que tú lo salvaste una noche, en el río Bravo. Dijo que eras el único que no se arrodillaba ante Vance. Elías suspiró. El nombre del río parecía dolerle. Tu padre era un buen hombre. Y mira dónde lo llevó eso. Cora apretó los puños. Yo no vine a pedir compasión. Vine a ofrecer un trato. Él arqueó una ceja. ¿Qué clase de trato? Tú conoces sus rutas, sus hombres, su manera de esconder el dinero sucio. Yo conozco sus debilidades. Juntos podríamos arrancarlo de raíz. Elías la observó un largo momento, como quien examina un arma antes de usarla. ¿Y qué gano yo con esto? Redención, dijo Cora, con una calma que lo desarmó. Esa palabra lo hizo reír, pero la risa fue corta, amarga. La redención no existe, señora. Solo las deudas y los fantasmas. Ella se inclinó hacia adelante, con la voz baja pero firme. Entonces ayúdame a cobrar una deuda. El silencio volvió a caer, pesado. Elías tomó la botella, bebió el último trago y se levantó. Tienes una mula cansada y una pistola vieja. No llegarás lejos. No necesito llegar lejos, dijo Cora. Solo necesito que él me vea venir. Elías la miró un instante más, luego caminó hacia la puerta. Antes de salir, se detuvo. Al amanecer, en el viejo puente de hierro. Si realmente quieres hacerlo, estaré ahí. Pero si no, será mejor que sigas cabalgando hacia el sur y olvides su nombre. Cora no respondió. Solo observó cómo desaparecía entre el polvo. Esa noche, Stone Creek se hundió en silencio. Cora alquiló una habitación en el piso superior del saloon. Las paredes olían a humedad y a secretos. Desde la ventana, podía ver el camino que conducía al norte, hacia los dominios de Vance. En la calle, un perro aullaba. El sonido le recordó el relincho de medianoche, el Mustang que había perdido. Sacó de su bolso el lazo quemado y lo colocó sobre la mesa. Lo observó bajo la luz débil de una lámpara de aceite. Cada hilo chamuscado era un recuerdo, un juramento. Cerró los ojos. En su mente, volvió a ver el fuego devorando su casa. Escuchó las risas de los hombres de Vance. Sintió la rabia subirle por la garganta como un veneno que ya no quería contener. Abrió la ventana. El aire frío de la noche entró como una bofetada. A lo lejos, se escuchaba el murmullo del río, el mismo que separaba la frontera entre lo justo y lo impune. El reloj marcaba la medianoche. Faltaban unas horas para el amanecer. Cora se recostó sin quitarse las botas. No dormía. Solo esperaba. Cuando el primer rayo de luz tocó el desierto, Cora ya estaba en el puente de hierro. Elías llegó poco después, montando un caballo gris. Llevaba una escopeta al hombro y la mirada de quien había vuelto a nacer sin desearlo. Pensé que no vendrías, dijo ella.
Él sonrió apenas. Y yo pensé que te habrías rendido. El silencio del amanecer los envolvía. El viento silbaba entre los barrotes oxidados del puente, como si el desierto mismo estuviera escuchando. Elías desmontó, se acercó a ella y le entregó una pequeña bolsa de cuero. Aquí hay nombres, frutas, fechas. Todo lo que necesitas saber sobre Vance. ¿Y tú? Preguntó Cora. Yo, me encargo del resto. Por un momento, sus miradas se cruzaron. No había confianza, pero sí reconocimiento, dos almas rotas por el mismo enemigo. Cora tomó la bolsa y la guardó en su chaqueta. El sol comenzaba a subir, pintando el cielo de rojo y oro. Elías se giró hacia el norte, hacia el territorio prohibido. Cuando el sol llegue al cenit, dijo, el infierno se abrirá para él. El silencio fue total. El desierto contuvo el aliento. Cora respiró hondo. El camino hacia la venganza acababa de empezar. El amanecer teñía de cobre los bordes del desierto cuando Cora Delgado y Elías Warren emprendieron la marcha hacia el norte. El aire olía a polvo y a pólvora vieja. A cada paso, el horizonte parecía alejarse un poco más, como si el desierto mismo los pusiera a prueba antes de permitirles entrar en su territorio. La ruta hacia el rancho de Teron Vance era un camino que pocos se atrevían a recorrer. Los cactus crecían torcidos, las piedras se amontonaban como tumbas y el silencio pesaba como una amenaza constante. Elías cabalgaba en silencio, con la mirada fija, cada músculo en tensión. Cora lo seguía de cerca, la mirada endurecida, la respiración contenida, con una certeza que ardía dentro de ella, ese día sería recordado. Cuando el sol alcanzó su punto más alto, divisaron el primer puesto de vigilancia, una choza de madera en ruinas, custodiada por dos hombres armados. Elías detuvo su caballo. No podemos ir de frente, murmuró. Cora sonrió apenas. Nunca me gustó seguir caminos marcados. Se bajó de la mula, avanzando entre las rocas con paso ágil. El viento levantaba remolinos de polvo que servían de cobertura. Elías la observó con una mezcla de sorpresa y respeto. Aquella mujer, frágil en apariencia, se movía como una sombra entrenada por el propio desierto. Cuando llegaron lo suficientemente cerca, Cora sacó de su chaqueta un viejo revólver oxidado. Elías negó con la cabeza. Con eso no vas a derribar a nadie. No necesito derribarlos, susurró ella. Arrojó una piedra hacia el costado de la choza. El ruido alertó a los guardias, que salieron con las armas listas. En ese instante, Elías disparó 2 veces. Los cuerpos cayeron antes de que pudieran reaccionar. El eco de los disparos se perdió entre las colinas. Cora se acercó y recogió las armas de los hombres. Te dije que no me gustaba seguir caminos marcados, repitió, limpiando el sudor de su frente. Elías sonrió por primera vez. Y yo que pensé que ibas a rezar antes de disparar. Ya recé demasiado, respondió ella. Continuaron avanzando. A cada milla, el paisaje se volvía más hostil. A lo lejos, podían verse los establos y los cercos nuevos de Vance, levantados sobre lo que alguna vez fue tierra libre. Cora sintió un nudo en la garganta al reconocer los árboles secos donde solían descansar sus caballos. Elías notó su mirada y habló sin mirarla. Si quieres dar media vuelta, este es el momento. Ella apretó los dientes. Ya crucé el puente. No hay vuelta atrás. El sol ardía como fuego. El aire vibraba sobre la arena. A lo lejos, se escuchaban voces, motores de carros, risas de hombres borrachos. El rancho de Vance era ahora un fortín, un nido de rateros vestidos de patrón. Elías desmontó. Hay que esperar a la noche. Nadie sobrevive si entra de día. Cora lo miró, los ojos encendidos. Yo sobreviví al fuego. No me asusta la oscuridad. Cayó la tarde. El cielo se tornó púrpura y el viento trajo el olor de las fogatas. Cora y Elías se ocultaron tras una formación de rocas, observando el rancho iluminado por antorchas y lámparas. Los hombres de Vance bebían, reían, lanzaban disparos al aire. Había música, caballos atados, mujeres sirviendo licor bajo amenazas.
Cora observaba todo con los labios apretados. En la distancia, el granero que alguna vez había sido suyo seguía en pie, aunque pintado con los colores de Vance. Sobre la puerta, un símbolo nuevo, una V marcada con hierro candente. Elías le pasó unos binoculares. Ahí está. En la casa grande. Cora enfocó la mirada y lo vio, Theron Vance, el hombre que le robó todo, sentado en su balcón, rodeado de guardaespaldas y de botellas de whisky caro. Su sonrisa era la misma que había visto el día que incendiaron su casa. El corazón de Cora comenzó a golpearle en el pecho como un tambor. ¿Qué harás cuando lo tengas frente a ti?, preguntó Elías. Haré que me mire, susurró ella. Que recuerde lo que me arrebató antes de morir. Elías la observó en silencio. Había visto muchos ojos llenos de odio, pero ninguno como los de esa mujer. Sacó su escopeta, revisó el tambor. Entonces vamos a hacerlo bien. Esperaron a que la luna subiera. El viento cambió de dirección, soplando desde el norte. Cora se colocó el pañuelo sobre el rostro, ajustó el cinturón del revólver y asintió. Elías dio la señal. Entraron por el costado del establo. Los perros ladraron, pero una bala silenciada los cayó. Cora se movía entre sombras, recordando cada rincón del lugar. Tocó la madera del granero y por un segundo, un recuerdo la golpeó, ella de niña, acariciando a medianoche, el semental negro, mientras su padre reía. Ese mismo granero ahora servía para esconder armas y contrabando. Todo lo que era puro, ahora apestaba a crimen. Una ráfaga de disparos rompió el silencio. Uno de los guardias los había visto. Elías lo derribó con rapidez, pero el ruido alertó a los demás. En segundos, las luces del rancho se encendieron. Gritos. Caballos relinchando. El sonido metálico de las armas cargándose. Cora corrió entre las sombras, esquivando balas, hasta llegar a la casa principal. Elías cubría su avance, disparando desde la cerca. Las ventanas estallaban, el polvo volaba, los cascos golpeaban el suelo. Era el caos, y dentro de ese caos, ella se sentía viva. Empujó la puerta principal. El interior olía a humo, whisky y perfume barato. Allí estaba Theron Vance, de pie frente al fuego, con su sonrisa torcida. Vaya, la niña del rancho, dijo él, sin asombro. Pensé que el desierto ya te había tragado. Cora levantó el revólver. No. El desierto me enseñó a regresar. Él dio un paso adelante, riendo. ¿Y crees que puedes matarme tú sola? No estoy sola, respondió ella. En ese momento, se escuchó un disparo desde afuera. Una bala rompió la botella que Vance tenía en la mano. Elías apareció en la puerta, con la escopeta humeante. El rostro de Vance se tensó. Tú, gruñó. Pensé que estabas muerto. Elías sonrió. Y tú deberías haber seguido creyéndolo. La habitación se llenó de tensión. Cora avanzó lentamente, el revólver firme. El fuego del hogar se reflejaba en sus ojos. Cada paso era un recuerdo, cada respiración un juramento. Theron Vance retrocedió hacia su escritorio, buscando su pistola. Elías apuntó, pero Cora levantó una mano. «Es mío». El silencio se volvió absoluto. Solo el crepitar del fuego y el sonido del viento colándose por las ventanas rotas. Cora se acercó más. La distancia entre ellos era de apenas unos pasos. En sus ojos, la rabia se mezclaba con algo más antiguo, el dolor de quien lo perdió todo. Vance sonrió. Eres igual que tu padre. Soñadora hasta el final. Mi padre murió con honor, dijo ella, apretando el gatillo. El disparo resonó como un trueno. El cuerpo de Vance cayó hacia atrás, rompiendo una mesa. El fuego iluminó la escena con un resplandor dorado. Cora bajó el arma lentamente. No temblaba. No lloraba. Solo respiraba, como si el aire volviera a pertenecerle. Elías se acercó, observando el cuerpo en el suelo. Se acabó, dijo con voz baja. Cora lo miró. No. Apenas comienza. Fuera, el rancho seguía ardiendo.
Los hombres huían, los caballos se liberaban, el viento rugía entre las llamas. En el cielo, una nube de humo se alzaba como un presagio. Cora salió al patio, observó el fuego y respiró profundo. Por un instante, entre las llamas y el humo, creyó ver la silueta de medianoche corriendo libre entre el polvo. Y en ese eco lejano, el desierto pareció murmurar su nombre. La noche después del incendio cayó espesa, como una manta húmeda sobre los restos del rancho. El aire olía a madera quemada, a hierro caliente, a venganza recién cobrada. Cora Delgado y Elías Warren permanecían en silencio, sentados frente a las brasas moribundas. El crepitar del fuego era el único sonido que sobrevivía. Ni uno ni otro tenía fuerzas para hablar. Elías sostenía el fusil sobre las rodillas, aún cubierto del polvo del combate. Cora, con la mirada fija en las llamas, parecía perdida en otro tiempo, en los recuerdos que el fuego había devorado pero no borrado. El amanecer llegó lento, con el sol rompiendo la línea de las montañas. Elías la encontró de pie, descalza, sobre la tierra ennegrecida. El viento jugaba con su cabello enmarañado y sus ojos seguían los restos del humo que ascendía hacia el cielo. ¿Y ahora?, preguntó él, con voz cansada. Cora no respondió de inmediato. Bajó la vista y observó las huellas de los caballos, aún frescas, que se alejaban del corral destruido. Ahora los busco a ellos, dijo al fin. Si el alma tiene algún lugar al que regresar, será donde corran libres. Pasaron los días. Las noticias del incendio se propagaron como un vendaval por todo el territorio. Algunos decían que Theron Vance había muerto por accidente, otros que el diablo había venido a reclamar su deuda. Pero nadie se atrevía a decir su nombre en voz alta. Los hombres de Vance huyeron hacia el norte, el sheriff fingió no saber nada. Solo una mujer, envuelta en polvo y silencio, caminaba por los senderos del desierto con una determinación que parecía no pertenecerle a este mundo. Cora viajaba ligera, una cantimplora, un pedazo de pan seco y su revólver envuelto en un pañuelo. Elías la seguía, cojeando a causa de una herida vieja que había vuelto a dolerle, pero sin apartarse de su lado. El paisaje cambiaba con cada jornada. De los llanos dorados pasaban a cañones profundos, luego a planicies donde el viento silbaba entre los huesos de animales muertos. Era como si el desierto quisiera probarlos, obligarlos a demostrar que su causa valía la pena. Una tarde, mientras el sol caía detrás de las rocas, divisaron un grupo de caballos en la distancia. Ahí están, susurró Cora, y por primera vez en días, una chispa de vida encendió su rostro. Elías entrecerró los ojos. Eran mustangs, salvajes, inquietos. Entre ellos, destacaba uno, negro, brillante, con la cabeza erguida como un rey. Ese es. Medianoche, respondió ella sin apartar la mirada. Descendieron lentamente, evitando hacer ruido. Los caballos los miraban con desconfianza, preparados para huir al menor movimiento. Cora extendió una mano. De su bolsillo sacó un pequeño puñado de avena y azúcar morena. El viento le agitaba el vestido, levantando polvo. Dio un paso, luego otro, susurrando apenas, como si hablara con un niño perdido. Elías la observaba desde atrás, inmóvil, recordando lo que había dicho una vez: los escucho, ellos me llaman. El semental dio un relincho bajo, y los demás caballos se tensaron. Cora cerró los ojos un instante. Tranquilo, viejo amigo, susurró. No vengo a domarte, vengo a devolverte lo que te quitaron. El viento pareció calmarse. El caballo negro bajó la cabeza, desconfiado pero curioso. Avanzó unos pasos, olfateó su mano y rozó con el hocico la palma abierta. Cora sonrió apenas. Eso es, mi niño. Elías contuvo el aliento. La escena parecía un milagro. Pero un disparo rompió el encanto. El caballo se encabritó y la manada huyó en estampida. Cora cayó al suelo, el polvo cubriéndola entera. Elías giró en dirección al disparo. Desde una colina, 3 hombres a caballo los observaban. No eran desconocidos, Silas y 2 de los antiguos capangas de Vance. Sabía que no habías terminado el trabajo, bruja. Gritó Silas, riendo con crueldad.
Elías disparó, la bala rozó el sombrero del bandido. El sonido de los cascos llenó el aire. Los tres bajaron como una tormenta de polvo y plomo. Cora se levantó, aún mareada. Tomó su arma y se escondió tras una roca. Elías disparaba rápido, pero su escopeta tenía pocas balas. Uno de los hombres cayó, otro se refugió detrás de un matorral. Silas seguía avanzando, con los dientes apretados y los ojos encendidos. Sal, maldita. Vas a pagar por lo que hiciste con el patrón. Cora respiró hondo, se asomó apenas, apuntó y disparó. El eco rebotó entre las piedras. Silas cayó de su caballo, pero no muerto. Rodó por el suelo, levantándose con esfuerzo. La sangre le manchaba la camisa. Elías corrió hacia él, pero Silas fue más rápido y disparó. El impacto hizo que Elías cayera de rodillas. Cora gritó su nombre y se lanzó hacia adelante, disparando de nuevo. Esta vez, el cuerpo del capataz quedó inmóvil. El silencio regresó, solo interrumpido por el relincho lejano de los caballos. Cora se arrodilló junto a Elías. La sangre le manchaba el costado. Tranquilo, no es profunda, dijo, aunque sus manos temblaban. Él sonrió débilmente. No es la primera vez que me dicen eso. Con esfuerzo, lo ayudó a recostarse bajo la sombra de un árbol. El sol comenzaba a caer y el cielo se tiñó de rojo. Cora lo observó, respirando con dificultad, y supo que el viaje no había terminado. Los hombres de Vance eran muchos, y la noticia de la muerte de su patrón traería más. Pero también sabía algo más, el miedo ya no existía. Esa noche, encendieron una fogata pequeña. Elías dormitaba, murmurando recuerdos entre sueños. Cora miraba el fuego y, más allá, los ojos de medianoche brillando en la oscuridad. Se levantó despacio y avanzó hacia el caballo. Él no huyó esta vez. Cora extendió una mano, y el animal inclinó la cabeza. Ella apoyó la frente contra la suya, cerrando los ojos. En ese silencio perfecto, entendió que nada de lo perdido había muerto del todo. Que las almas heridas, humanas o salvajes, encontraban su camino de regreso cuando alguien las llamaba con amor y verdad. Elías despertó con el primer canto del amanecer y la vio montada sobre medianoche. La silueta de Cora contra el sol naciente parecía salida de una leyenda. ¿A dónde vas?, preguntó, incorporándose. A terminar lo que empezamos, respondió ella. Elías quiso detenerla, pero algo en su voz le dijo que no debía hacerlo. La vio alejarse, el caballo negro levantando polvo dorado con cada galope. Cora cabalgó hasta perderse en el horizonte, entre el resplandor del sol y las sombras del desierto. El viento trajo consigo un eco, suave, casi un susurro, la voz de Joe, la del viejo vecino, resonando desde la memoria. El miedo es lo único que nos mantiene encadenados, mi hija. Cora apretó las riendas. Ya no tengo miedo, dijo al aire. El desierto respondió con un rugido lejano, como si el alma de la tierra la escuchara y aprobara. Y entonces, el polvo volvió a levantarse, pero esta vez no como una maldición, sino como un juramento que apenas empezaba a cumplirse. El sol comenzaba a hundirse detrás de las montañas, tiñendo el cielo con tonos de cobre y sangre. El desierto respiraba con lentitud, como si supiera que algo estaba a punto de terminar o de renacer. Cora Delgado seguía cabalgando sobre medianoche, su vestido ondeando como una sombra viva contra la luz del ocaso. En su mirada había un fuego distinto, no de odio, sino de propósito. Había aprendido que la venganza no devuelve la paz, solo la posterga, pero también entendía que sin justicia no hay descanso posible. A lo lejos, un pequeño pueblo polvoriento emergía entre el brillo del calor. San Alirio, rezaba el cartel a la entrada, torcido por el viento. Era el último lugar donde se sabía que se refugiaban los hombres que habían huido con los restos del imperio de Vance. Cora detuvo el caballo y respiró hondo. En ese silencio, el canto de un coyote resonó como un presagio. Cruzó el pueblo sin mirar a nadie. Los hombres la observaban desde los portales, las mujeres susurraban su nombre.
En cada esquina quedaba el rastro de una historia contada a medias, la mujer que quemó al patrón, la viuda del fuego, la bruja del desierto. Cora no negó ninguna. Aceptaba cada nombre como una marca más de su camino. Frente a la cantina, un grupo de vaqueros reía entre botellas vacías. Uno de ellos, con un sombrero gris y un diente de oro, la reconoció al instante. «Y miren lo que el viento trajo», murmuró con una sonrisa torcida. «La leyenda anda viva». Cora desmontó lentamente. Su mirada lo atravesó sin vacilar. «Vine a cerrar cuentas». El hombre soltó una carcajada ronca. «¿Sola?» «Nunca sola», dijo ella, y en ese momento, el viento pareció rugir detrás de su espalda, levantando un remolino de arena. El interior de la cantina olía a tabaco y miedo. Las conversaciones se apagaron cuando ella cruzó la puerta. Un viejo tocaba una melodía triste en la guitarra, pero al verla, sus dedos se detuvieron en seco. Detrás del mostrador, el cantinero tragó saliva. Cora avanzó sin decir palabra. Su sombra se proyectaba larga sobre el suelo. En el fondo, en una mesa apartada, un hombre robusto levantó la mirada. Era Silas Briggs, el último de los capangas que había escapado del rancho Vance. Tenía una cicatriz reciente en el cuello y un vaso de whisky entre los dedos. «Te creí muerta, muchacha», dijo con voz ronca. «Deberías haber rezado para que fuera cierto». Silas se rió, pero sus ojos temblaban. «No vine a morir por un fantasma. Todo eso quedó atrás». Cora se acercó un paso. «Nada queda atrás mientras siga habiendo sangre sin justicia». El silencio se hizo denso, casi irrespirable. Silas apoyó la mano en su cinturón, donde descansaba el revólver. Cora no parpadeó. El sonido del viento contra las ventanas acompañó el duelo invisible. En la mirada de ambos se cruzaban años de miedo, pérdida y culpa. Entonces, el movimiento fue rápido, apenas un parpadeo. 2 disparos resonaron como truenos. El cuerpo de Silas cayó hacia atrás, derramando el whisky sobre el suelo. Cora permaneció inmóvil, su respiración contenida, el humo del arma elevándose frente a su rostro. Nadie en la cantina se atrevió a moverse. El guitarrista, tembloroso, comenzó a tocar de nuevo, una tonada lenta, casi como una oración. Ella guardó el revólver, dio media vuelta y salió al exterior. El aire del atardecer le golpeó el rostro. Medianoche aguardaba, paciente, con la cabeza inclinada. Cora subió al caballo y echó una última mirada al pueblo. No quedaba nada que la atara a ese lugar. Ni ira, ni lágrimas, ni nombres. Solo polvo y el eco de una balada que pronto se volvería leyenda. Cabalgó sin rumbo fijo, guiada por el instinto. Cada galope la alejaba del ruido humano y la acercaba más al corazón del desierto. El viento le traía voces antiguas, susurros de los que vinieron antes, mujeres que amaron demasiado, hombres que buscaron redención y murieron en el intento. Era como si el desierto la aceptara finalmente como parte de su historia. Una noche, tras días de viaje, alcanzó un paraje donde la arena se extendía como un océano dorado. Allí desmontó y dejó libre a medianoche. El animal la miró unos segundos, luego relinchó y corrió hasta desaparecer en el horizonte. Cora observó en silencio, comprendiendo que no era una despedida, sino un regreso. Se arrodilló y tocó la tierra con la palma abierta. «Aquí empezó todo», susurró. Las estrellas comenzaron a encenderse sobre ella. Por primera vez en mucho tiempo, no sintió frío ni miedo. Solo una calma profunda, casi sagrada. En la distancia, un resplandor débil iluminó el cielo, el fuego de una fogata. Intrigada, caminó hacia allí. Encontró a Elías Warren, recostado junto a un caballo pinto, el brazo vendado y la mirada serena. Al verla, sonrió débilmente. «Sabía que volverías», dijo. «Nunca me fui del todo», respondió ella, sentándose a su lado. El silencio entre ellos no necesitaba palabras. Habían atravesado el infierno y sobrevivido. Elías le ofreció un trozo de pan y un poco de agua. Cora lo aceptó. «¿Qué harás ahora?», preguntó él.
Ella levantó la vista hacia el horizonte, donde el cielo se fundía con la tierra. Seguiré andando. Hay lugares donde la justicia aún no llega, y alguien debe recordarla. Elías asintió. Entonces el desierto seguirá teniendo su guardiana. El fuego crepitó, proyectando sombras danzantes sobre la arena. En la brisa se mezclaban el olor a tierra y esperanza. Cora cerró los ojos un instante, escuchando el susurro del viento entre las dunas, que sonaba como una voz antigua diciendo su nombre. El amanecer la encontró de pie, con el sol bañando su rostro. A su alrededor, el desierto parecía más vivo, más luminoso. Detrás de ella, Elías seguía dormido, respirando en paz. Cora se ajustó el sombrero, miró hacia el horizonte y comenzó a caminar, sin caballo, sin armas, sin miedo. Cada paso levantaba polvo dorado, y el viento lo arrastraba como un manto que la envolvía. En algún punto, su figura se desdibujó en la distancia, convertida en silueta, luego en sombra, y finalmente en leyenda. Cuentan que, cuando el sol cae sobre las colinas de Sonora y el viento sopla con fuerza, aún se puede oír el trote de un caballo y una voz de mujer que canta bajito entre las dunas. Nadie sabe si es un recuerdo, un espíritu o el eco de una historia que se niega a morir. Pero los viejos del desierto lo dicen sin dudar: cuando el viento huele a fuego y justicia, Cora Delgado cabalga otra vez. Y así, el desierto guarda su secreto, entre el polvo, la sangre y el amor que ni el tiempo ni la muerte pudieron apagar.